Nej saib Ali os, Ali nkag lub qhov no. Nej saib, Paj Kub, nej saib, koj saib Ali ntog Ali zoo no tag li os, ntshe doog hauv. Puas sab? Ub, kom lawm os. Puas rog sab? Qhov no yog mob mob qhov no ces qhov no yog qhov to ntag mos. Puas raug koj qhov nram no? Qab tshaj no. Ub, tsuag kub kub li os. Ub, mus npaim yees yas zoo nkauj sav. Qhov no zoo nkauj kawg. Yog ua ntawd mas. Me nyab puas sab thiab os? Ceg pes tas li puas yog? Me nyab koj yuav hais li cas xwb? Tom ntej no koj puas ua lawm theej nkauj nyuaj tag npaum no na? Yog txoj no tsis nto lab view ces me nyab tsis ua. Yog li ntawd no thov nej pab saib thiab pab share rau peb thiab os. Twb tsis tau laus, yus qhuav lab ob xwb ne los. Me nyab ntxim hlub ntxim hlub xwb, me nyab koj puas tau muaj tus hlub na? Muaj tus koj nyiam nyiam lawm tas li peb yog. Kuv paub paub koj me nyab, tiam sis qhia koj lub zos rau hauv no sob. Los, xyoo no ne koj xav tias koj puas npam tias koj puas tau npaj siab tias koj yuav mus yuav txiv npaj koj lub neej na? Tiam sis mas yog tias muaj tus nyiam es tus xom cai koj na. Vim li cas? Li ntawd los yog li ntawd koj lub siab koj twb qhib los? Ntshe twb nphob tag. Nyob zoo os. Lub no peb tuaj thaij nkauj nawb. Hais nyob zoo os. Lub no koj tuaj tsi os? Lub no tuaj thaij peb txoj nkauj na, yog tias leej twg nyiam raug nkauj Hmoob no xa no ces pab caum thiab. Peb muaj ib txoj nkauj tshiab hu ua tias xyoo twg los yus tsis muaj tug no na. Yog hais tias leej twg nyiam no ces pab pais kos tiv tam thiab nyob rau tshooj YouTube Yas Das Vwj. Yas Das Vwj Entertainment na. Ok, li ntawd ntawm no peb tab tom nres noj su yom me nyab? Los, ntawm no na lawv tab tom noj su tid yom. Ok, kuv tsom me nyab rau nej saib. Hnub no peb hnav cov khaub ncaws nkauj Hmoob Nyab Laj na. Me nyab tig tuaj, zoo nkauj tshaj plaws li na. Hnub no peb hnav cov khaub ncaws nkauj Hmoob Nyab Laj no yom. Peb peb viv ncaus hu na. Pab kos like kos tiv tam thiab rau peb thiab os. Tam sim no peb tab tom noj su, tsis noj su yom, noj tshais os. Cuag pab no tuaj zov teb noj tshais xwb. Saib peb tawg mus koob na. Tiag sav yog. Saib tus me npua no. Koj noj tag tsawg daim lawm mas? Noj tag tsib daim lawm. Tuaj tsi os, tuaj noj ncej puab qaib os. Nqaij qaib. Pom na. A li mas khwv tiag tiag. Ab dai. Paj Koob nkawd thaij nkauj puag nrad, sab tiag tiag, ib tug poob daj li daj li nrad. Los tsom rau tus me nyuam hluas nraug no seb. Hello, nyob zoo os. Koj hu li cas os? Av Dais no. Ua ib xov dag dag mas qhia lub npe tiag tiag os. Hu Yim Leej no los? Hnub no peb coj koj tuaj nqa khoom koj puas sab thiab os? Sab kawg puas yog? Hnub no peb yuav coj peb tus Noob Xais tub ntxawg no tuaj ua ib qho MV na, nws nrog ib tug phem yom, ua nws tus muj na, fam tim tam nws thiab. Yog nej nyiam no tseem yuav ua ib ob txoj nkauj rau nws na, cia kom nws hnub nyoog loj zog tso. Nws kuj nyiam nyiam nkauj, nws kuj hu hu thiab. Luag ntxhi rau hauv no seb. Koj hnub nyoog li cas lawm qhia thiab? 15 lawm no, 15 xwb qab los puv puv li os. Puas yog? Sov dhau koj cia li liab qab li puas yog? Ne, hnav tsho na, muaj yoov na. Yuav poob chocolate. Ice cream poob zawj. Zoo thiab. Nyob.